My people, e don shele again o. Maria don cry out. Lemon wife don cry out. E no too late, my sister Maria. I know say you no get good family wey dey advise you. Na im make this your marriage just quench like this. Maria, earlier the better. Right now, you go beg Lemon for forgiveness. My correct correct people, before we start to dey talk this matter wey dey on ground, make I first greet una, my people. Una good morning, una good afternoon, una good evening. I greet you all, depends when you dey watch my video for, depends the time when you see my video. And if today is your first time you come across my video, please kindly share my video, follow, so that anytime I post a new video, you'll be the first person wey you go dey see my video. Love the video and like, so that you'll see motivate us, my people. Hey, hey, my people, they say wahala be like bicycle. Wahala be like Mariam, wey you never complete for 2 months for marriage. Marriage don crash. Hey, this one, e shock all the media. Right now and right away, the matter don dey our table again. Maria don cry, sef don cry. E don realize her mistake. My correct correct people, una know say when before this matter dey come, I warn Maria say, Maria, earlier the better. You go back to your husband, especially that time when you go, hey, you go serve your husband paper for court. That thing shake all the media because the marriage, Maria never born for there because the marriage never reach anywhere. Na there Maria elder brother dey come go dey give Maria elder brother, na so e dey give lot of Lemon gbagbo every time. So tey e even use fight take scatter e head. So tey e go block Lemon and e friend and Lemon brother, elder brother, dey go dey fight there. For there, Maria say no still come back at all. This marriage, the one wey dey say big mommy, Lemon elder brother, his sister wey dey pretend dey follow dem. My dear correct correct people, now na now Maria don realize mistake o, e don cry come out o. Maria, that time the beginning, everybody go dey talk to am say wetin you dey do no good. E dey cause Lemon because no be money Maria go say e no see. When no be anything, we no dey lack of anything. Lemon dey pay am salary, e dey pay am, e dey make am happy, e dey pay im brother school fees, e dey support the family financially. We no know wetin Maria want. You understand? You want, we know say, my people, wetin I dey like to tell you guys, for people wey go watch me when I watch this video, some people go get gold for neck, they no go know the gold wey they get until that gold cut. You understand? That sliver wey dey Maria neck, you no know. But Maria, this is the beginning of the crisis. You never know where you are going. As far as say you don comot for marriage, your family know say money no dey come for everywhere. You go see where they go let you down. They will not respect you again. Na that Lemon make the respect dey your body, make your family dey run kitikiti, dey run katakata, come dey eat your house. When your husband that period, you dey give am gbagbo, your husband wan even collapse, you no know say your husband wan collapse. Na so thing dey give am woto woto. And for wetin you know say you do, carry your ex-husband go meet am for house, carry another man put for house. You wey be married woman, they marry you for traditional, they marry you for court. You do that kind of thing. That thing wey e happen suppose to be begging. You no beg, you cross liver, say wetin wan happen, make e happen, guys. Hey, no be small thing dey happen for children wey never reach to marry. When you go marry, they no go know the regulation of marriage. My correct people, na this one I carry come say, ah, my people, Maria of all people, Lemon wife, e don cry out o, no be small. Una see am for that video, I drop am, but I really feel in pain. My advice to you, Maria, I like you, I love you. That's why I dey carry your video, dey tell you something to go back to your husband. The advice I will still tell you, as far as una never divorce, abeg, go and beg Lemon and change your character. Go and beg your husband and let your character be fantastic. Family no dey stand for person. If that person dey feel pain, see, na where food wey e done, na there family dey go, especially your own family. We don reason am because we see am for media say na hungry family na who you come from, especially that your brother, e no get sense. You wey you get that elder brother, you never ready to settle home. You never ready to settle. You say, "My husband, sister, go. This man is a nice man. He dey assist us." You come and say Lemon is chatting. You would like to frustrate him. You understand, my people? If I feel say Lemon is, he really tried enough. A man buy something, a ring of point two point something million for just for engage you, you sell am. The one wey take marry you another level, you sell am. Na only that, my dear, you tell him passport, you wan condemn the boy. Ha, Mariam, eh? Wetin you do, eh? You too went far. You really go far, eh? Na this one I carry come, my people. Thank you so much for watching. Bye, my people. I like to see you all in my next video.